Totong ne kardom, kado henta, anpen te pini, neli ta neli ningkan dukpiklo, ta neli ning dukpiklo, lapuson alam kekarjulong apot, neli ahin pen hem hedi. Mane bhari ning oi son kolo, mane ili Karbi hian, Arleng hian, kachinghon asin api, lapen kachinghon the, kai, kai kachinghon the, lapuson apot hedi neli ta nanglitum aphan lasi, ithi thini lam nangche-share kangtung, anpen kalang labangso alam ke mane patuvi, patuvi ajo labangso alam ke Diphu pen kilometer 3, Diphu rongsopi pen kilometer 3 ason an bak helo mane ilitum angjir Pukuri Tissopi alangliphan apran karmutdet aphuthak si neli ta nanglitum aphan lam nangche-share kangtunglo. Kadokave, Karbi Anglong korte ingjir do-an sitame ilitum chinisi nang. Kalang lo friends atum, anpen te neli ahin pen keningjedun kangtung ta lapuson aje ili hamphang asong Karbi. Karbi te Karbi ilitum khei kachinghon nang apor dho jongsi ilitum Karbi hian nangpo jongsi lapuson keklem kedam pute labangso komat ma la keklemvek kedamvek aphan abang ke ilitum ahokpet akangsai kelongji aphan si kadokave sitame chirinti nai, chirinti nai ma pusi neli bang mathadamlo. Anpen te lapuson, otlangno kechomathaver klem kedam pute ilitum mena angmong si ilitum chiphere memelo, anpen chitherak me chinsu melo. Lapuson pute ili Karbi pu hian aphan te asap sup kachinghon pu ta kachidiya kave, anpen te non ason bang kaprek ta kali ilitum Karbi hian, ok hian si ilitum abang ke lapuson chomatha abangphu aphan abang ke kadokave korte ingjir atum sitame hedi ahokpet akangsai kelong nangji aphan si ilitum abang ke, ilitum abang ke madu abangphu abang phi tame labangso abang si ilitum abang oppose nangphan abang ke ahokpet justice kelong nangji aphan si. Friends atum ahoklo, ahokpet akangsai ilitum long nangji. Anpen ahok longvek nangpo, labangso abangphu komat ma labangso sai keklem, so sai langno keklem abangphu aphan ke ilitum ke justice longvek nangji pusi anuttin ta, ningje nangpo. Anpen te ilitum lapuson ilitum Karbi Anglong along jongsi lapuson akam keklem abangphu aphan pute ilitum ahokpet akangsai lake, alangliphan physical harassment lapen te life abang ke alangliphan ta, jailer lok si do nangpo, lapuson nang asai si klem nangpo, anpen te alangli labangso asai Karbi hian aphan chepathi pen te akam, la-an akam keklem abangphu pute lake ilitum Karbi hian, ili Karbi Anglong arat aphan ahutru pusi ilitum pudam nangpo friends atum, lapuson abangphu aphan ke. Lasi kadokave abangphu bangphi ili Karbi Anglong, arat do-an sitame lapuson abangphu aphan abang ke, ingsa ahokpet akangsai long nangji pusi ilitum ning nangpo friends atum, ilitum ning honduk me, chinsu me anpen te ilitum angjir kalitang, Pukuri Tissopi aphan sitame lapuson akeng chordom hop an jongsi diya chehangdun pen anta kemap kang-un-e, diya kang-un-e, Arleng hian Karbi hian kachinghon ave abangphu aphan pute lake ilitum, bangso abangphu aphan ke ilitum ke Karbi Anglong arat aphan, ahutru lo pusi ilitum mathadampo friends atum. Lasi neli ahin pen ta mane labangso video bonda pon ke mane neli ning nangchekhangdun un-e lapuson akam keklem abangphu aphan ke mane ahokpet akangsai long nangji pusi neli ahin pen ta nanglitum aphan, lamthe nangpaklang friends atum kan, kadokave aphan ta. Lasi neli ahin pen ke video abang la-an si pini bonda pon chotpo. Kadokave hamphang asong arat dang sitame chingrum nangpo. Lasi justice kelong nangji aphan ke ilitum sitame kadokave sitame cherap nangpo friends atum. Tangte kardom kadokave.